speech ya Chihana pamene amatseka convention dzulo pa 13 September 2024 ku Achipani cha Aford. Izi zanenedwa muno ezi zikudikira kuti ino musendere china chilichonse zikomo kwambiri. Tawiya kwana iwe tawiya kwana Chihana lamulile ku Malawi. Tawiya kwana koma tawiya kwana iwe kwana Chihana lamulile ku alinisaende chile waka Chihana likumuona waka ifenisaende chile waka Chihana likumuona aliya mama tawiya kwana iwe Chihana lamulile ku Malawi. Zikomo. Zala ziwiri. Inu mukugona kumbuyo ko zala ziwiri. Tawi. Sizi kumveka. Tawi. Tawi. Kapena ina samva chichewa. Nyengo. Sopano amuna mukale pe nifuna nivazi maiwoka. Tawi! Tawi! Tieni besu ku Tawi! Tawi! Iti yakwanira pati ziko ndipeleke ulemu kwa first deputy chair imwe mupanga chair msonkhanowu ndiya second deputy chair komanso ma vice president nonse muli pano, secretary general komanso Mrs. Dadala Enock Kamzingen Chihana Olemwan nditonse chifukwa cha nthawi amayi ndabamba. Choyamba nchoti ine ndikuthokozeni chifukwa mwandipatsanso udindo o president kuti tithandizane kuyendetsa chipani ichi zaka 4 zikubwerazi. Komanso mwandipatsa ukapiteni kuti ndinyamule ndegeyi ndikatere nayo ndinu mboma. Ine ndavomera kuti udindowu ndiutenge, n'chifukwa chake mutandisankha muchi ndinatuluka panjapa ndimakapanga konzati first and foremost the first advisor Mrs. Chihana kuti kodi tikwanitsa, chifukwa akakusankha sikuti ndavomera koma panafunika kuti nkapange konzati komanso family members ndi andiuza kuti inu takuvomerezani kuti mupitirize ntchitoyi.
Komanso malo mwa wonse amene asankhidwa maudindo osiyana-siyana, ineso on their behalf ndifuna ndithokoze ma delegates potikhulupirira kuti tikhozoyendetsa chinthu ichi kupita nacho patsogolo m'malo mwa ino. Komanso ndifuna ndipempheso, komanso ndiyamike azinzangawa kuti agwira ntchito limodzi. Komanso ndifuna ndipemphe kuti kukhala member wa National Executive si chibwana, andineki iyi sizavomereza munthu ulowa mu zachibwana. Sitivomereza munthu kubwera mneki mu kuti azasokoneza. Sitivomereza sellouts. Ngati muli ena alowa umu munapangana na ambu yanu tikaloweni mu Aford muzasokoneze, Aford yake si imene. Mudziwiretu, you go out faster than imene mnalowera. Us, we mean business. We are not running a farmers club. We are running a political party that has got history. So, ngati walowa, you don't believe in our ideology. You better resign msanga tikepo wina amene iye ndife tigwirizana kuti shipi tikafika nayo pantunda. Chifukwa mbiri amathamangira utenga maudindo muno, walo ntchito ya udindoyo sakuidziwa. Responsibilities yonena kuti responsibility yawe ngati member wa NEC imakhala bwanji. China, how do you carry yourself as a member of the National Executive? The image. Chifukwa iwe ukatenga image yola kuika chimene chimatukwanidwa ndi Chipani. The first National Executive tizakhala pasi tizaphunzisane etiquette mmene tingayendetsere zinthu, especially inu anyuwani mwalo wamenemu. Ine lero, I want to declare I've been in politics for almost 30 years. On the ground, ndimakwera, ndinakhala ku UDF, ndinagwira ntchito ndi Bakiri Muluzi, anandiphunzitsa ntchito zosiyana-siyana, ndinagwira ntchito ndi bambo anga, anandiphunzitsa mmene tingakhalire ndi anthu pandale, mmene tingachitire ndale. Ndagwira ntchito ndi Agowa Nyasulu, ine ngati National Party Chairman wa Aford. Ndakhalapo Member of Parliament. Ndakhalapo Minister. Joyce Banda anandipasapo second VP designate. Ngakhale sana alengeze, koma I operated ngati second Vice President wa dziko. So pano I'm declaring kuti this is my last election. I'm not coming back the next convention. I'm retiring from politics. I will serve you for 4 years. After that, mundilole ndikapume ndi munda kumulinda ifwa nikalime fodya nikapange zina ndili ndi ana ndisunge ana anga kupita kutsogolo. Koma sikuti nkapanga retire ngati president ena akubweraso kuzakhala nanu kupira ntchito nanu. Ine ntchito yanga izakhala advisor, kupanga na advice ngati mufuna advice ya ine. Pandale ndimene zimakhalira imakhanga tilireresi. Lireresi sizingatheke wekha kona tukona. Anzako aupatsirana kandodo. Iwe umathamanga nako weka. Ine ngati Enock Chihana, ife the Chihanas tatukwanidwa. Choyamba nchonena kuti ine nimakakamira pa udindo o president. Chipani uchulidwa kuti ni chipani cha family. This is not a family party.
zinangochitika kuti Chihana anabereka ine. Komanso zinangochitika kuti Chihana anabereka mwana wanzeru even uposa so iye. Chipanichi ninachitenga chitafa. When I joined Aford, this party had only one member of parliament, very few members. No structure in Mangochi, no structure Kumachinga, no structure anywhere. We have worked hard to find out this party has structures. Kuyamba kunsanje, kuchitipa, likoma, everywhere. Ndiye mundivomereza kuti ineso tsogoloku ndodoi lisirena ayendetsi apita nayo kutsogolo. Anthu ambiri mmadziwa amene mmagwira ntchito ndine, or my wife, she knows it's not easy to be president of a political party that is in opposition. It's not easy to run a political party akuluakulu. Si ntchito ya small boys. Hai. Kuchoka mmene mwachoka inu kwanuko kubwera pano, kubwerera ndikudya ndikukhala muno. One day ni nyumba ya tundu wagula muno. Misonkhano imene timachita on daily basis needs money. Sumango kuta maheu nkakhala president zimafuna makobiri. Zimafuna anthu olimba mtima izi. Zimafuna anthu adaka izi. Zimafuna anthu a vision izi. And I know kuti anthu amene akubwera kwa Afodiko uzatenga leadership kwa ine, even they will be better than me. Koma ndili nanu for the next 3-4 years until the next convention. The next convention sinzabwera kuno ngati candidate, koma nzango bwera ngati delegate. Chifukwa ndi mmene ndaganizira, ndi mmene so family yaganizira kuti chilichonse chili nkumayambi ndikothera. Andikothera pandale kwa ine ni 2029. Pamene nzapange handover o president kwa ena kuti naoso avinemo. Amene adalawa iwe andama na makodi ae ajiyana kukala okaro. Zikom. Ndaona kuti speech yanga yoti I'm retiring simnakondwe nayo. Zona bwana. Iyayi. Munthu amenekero panga retire kenchi. Ukapuma. Boma tikutenga. Iyayi zikomo kwambiri koma inali message yoti ndipereke. In a democracy, sukhala life president. Democracy, sukhala life president. Mukhoza kundifuna ndipitilize, koma imafika hapo nthawi yonena kuti munthu uzidziwa enough is enough. Komanso umatuluka mbwalo nyimbo ikanakoma. Komanso munamva kuti timba anachoka mwendo, dance your tight. So ine simfuna nzachoke mwendo, dance your tight. Sinifuna kuti mzachito nthamangitsa ayi. Koma tizasiyane bwino bwino. A audit firm EMJ ndikuthokozeni. Mwendesa chisankho ichi I think in a free, fair manner.
tenta aombere mmanja. Ife tikuthokoza kuti zaenda bwino. Ena mneno ti ayimkadabweretsa meki. Ife pakali pano meki ija tikadaikaikira. Apo sinibisa ya. The Malawi Electoral Commission ife sinafikepo kuti akuzoendesa chisankho in a free and fair manner. Abweretsa zimashini ife tikuzikana. Ayamba zawo zosakhala bwino ife sitikufuna. Pokapoka iwaja tigwizane ndi ife tizanena kuti kuli Malawi Electoral Commission yomwe ife Aford tikuivomereza. Koma iyi Electoral Commission ayi ife sinafikepo sinakhutire kuti oaja akhozoendesa Achipani in a free and fair manner. China angosankhanapo pa mtundu. Ungotenga iwe bwera apa, mwana wa Tsibweni iwe wankolo bwera apa, iwe mwakuti ungodzadzanapo mtundu mmodzi mu Electoral Commission. Ife zimene Aford sivomera. Even if it means boycotting elections, tizachita. Ndanzatu tione mkavote Enock. Tizapanga. Chifukwa sitingavomereze kuti muyambe rigging muyamba pano. Ndi NRB yanu mupanga. We will not allow that nonsense. Pangani free and fair elections. Ife tikaluza tizavomereze taluza. Koma don't force Malawians kuti numpitirire. Are you sure ma delegates muno pali chifukwa choti anthu apitirize ni Malawi Congress Party? Takweza ni manja. Amenanena kuti Malawi Congress Party ichoke manja mwamba. Pali zifukwa. Ndiye ife chimene kunena position we have taken ngati Aford ndionena kuti ife ni Electoral Commission tikadakambirana tikanaonana kuti kodi inudu zoona mungachite chisankho mmene anapangira kachali kuima pachoonadi maintaba muzaima pachoonadi. Tukatufuna nitalimanje simuona ni dzina lomwe lundivuta. First na avomereze. And ife kwa opposition tikambirana nkhani imene. Ngati alipo ena opposition ako avomereza ndi vuto lawo. Koma position ya Alliance for Democracy ndionena kuti aliyese amenali Malawi kaya ulinda ID kaya ulipe ID uzavota. First zaendera ID yani. Kala ulinda ID, uliba ID uzavota. Vuto la system latu ndionena kuti timu yubwera ndili fali. Munga win a game. Nzo machitika. President eka president wa dziko eka sankha Electoral Commission. Yesu akakhale candidate. Ife tikazalowa mboma zimezi zasinja. Akati independent Electoral Commission izikhala independent Electoral Commission. Izi members mukamva kuti mdziko mwabwera ziwawa nkhani zimwamba pamenepo. Mukava mdziko mwalowa chisokonezo nkhani imene mwambayi. Tapanga convention tsopano tiyambepo opposition. Tiyambo kugwira ntchito ngati opposition. Sitinagwirepo ntchito ngati opposition koma tsopano mwatipatsa mandate. Tigwira ntchito yomaka nkhanzo apa pang'ono. Nyimbo jamaji pang'ono.
chomwe ndikuthandauza nchakuti ife tifuna free and fair election. Anthu mene muno Malawi amavota. It was an equivocal demand for government in Malawi to change from one-party system to multi-party system. It was an equivocal demand for a free and fair election. Bas, tikaluza, zabwino no vote. Koma zobera nazo, andiye mwachepe. Titutana. Tinyamulana. Mpaka tikagwetsana mnyanja, wo. Sitisiana. And who are involved ndirigging. Tikuziwa anthu amene mwaitanisa. Mwaitanisa anthu ena uchoka ku Zambia uku andiuza akubwera. Mukumana nawo. Taimene mukumana nawo oyo tidziwa kuti mwakumana. Mwaitanisa anthu kunja uko kubwera kuno. Azapange mashine anu. Mwaika zinthu mmatawazi umu. Muendese chisankho. Chathu chizakhala kuvota pepala nkuwerengera pomwepo nupanga so declare pompo. No machine involved. Machine achani ovota ndife anthu timaponyaka pepala machine ichito yake nchani. Inu timakutumani ku Electoral Commission akakuita nani usamangodi ya allowance numavomera zilizonse. Ayi. Mudzinena position ya Achipani chathu ndi ichi. Bas. That's our position. Very clear. Right now, we don't trust this Malawi Electoral Commission. Akonzeso. My commissioners, akonzeso. Anzatu ku parliament, you have to move emotion. Achana tukani. Wachepa alikuti sana bwele. Anyamuka. Draft a motion, legal advisor to draft a motion. In parliament, you move a motion. Tikambirane ose zipani z opposition. This Electoral Commission is not credible and we don't trust it. This is an order from the president. You have to do it. Thank you so much. Pomaliza penny. Pomaliza penny. Ndifuna ndikuthokozeni. Makansala athu mulimo muno. Tadzukani makansala athu. Amene muli makansalas tadzukani. Tabwerani kuno kutsogolo. Onse makansalas athu tabwerani. Ngaziganza makansala tilibe tilina oso. Bwerani kutsogolo. Adiana mutaregesege ndi aliyese wokunyoza Nyenyemba lu. ife dilibo. Wanzimba Uli kose komwe mubira Chihana. Aford ndi aliyese wokunyozani ife dilibo. Uli kose komwe mubira. La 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 la. Sina kuchuleni, sina perekeso salutation. Mangofuna ndipepese, pepani kwambiri. Koma takupanga ndikuorganize, takulandirani. Kufuna nzabwino zonse ziko kwambiri takhale. Komaliza kweni ndifuna muchimve pasi pantima nonse munabwera ku msonkhano umene.
kuyambira Usapitwa region, Lower Shire, Kasupe, Fort Johnston, Bua, Zaranyamba, Vipya, Rukuru, Songwe, North, mpaka Electoral region. Ndifuna nikuthokozeni kutoka pasi pantima. Anzathu nonse amene paika unatenga kandalama kanu ndikusonkha kuti convention ichitike. Ndifuna so ndikuthandizeni. Kwa abale onse amene anatipatsako kanga chepe pang'ono kuti anthu mkule ng'ombe, mkule mbuzi. Ndifuna ndikuthokozeni. Ndilimo muno a director maideriwe basi ndipeza nayo 300,000 mai ndikuthokozeni. Nonse mwaponya hapo aliyese ndikuthokozeni. Ichi nchipani chanu tofunika kuti inuyo msichinyadira komaso nchipani chanu choti muende nacho komaso mmene mwatikhulupira ife we are not going to disappoint you. Tigwira ntchito yomwe inuyo mwatituma. Ine sindikufuna ino logistics kuti papezeke ena ali stranded, ena amtali. Ngati if there is a means yoti agone, amene anyamuke. Sipafunika kuti akhale stranded, tatenga kwawo bwera nawo pano aliyese akabwerere makomo mwawo bwinobwino. Chifukwa zinthu zingazimachitika kubwera popita kupezeka kuti anthu akhala stranded. Takonza ma logistics wonse kuti aliyese basi mena nakwera ukwere omweyo kumabwerera. Osakwera yopita kumpoto ndi wakumwera. Wakumpoto osakwera yakumwera. Ayi. Tikafike bwino komanso tikuyenda Mulungu atidalitse, atipange protect mmene so anatidalitsira atipanga protect mmene timabwerera. Ine a chair dada Ndale komaso a vice chair dada Chipeta ndenawo. Ndifuna ndikuthokozeni mmene mwapangira chair nsonkhano. Komaliza ngakhale ni Mrs. Chihana ndiyenekera ndi athokoze. Maibwera ndikuno yena mebisa kudziwani. Tukani. Raona lelo amakonda wina aliyese tiyeko lelo. Ajiyananga bwino yawa raona amakonda wina aliyese raona ariferosera kondwa. Ajiyananga bwino yawa raona amakonda wina aliyese raona ariferosera kondwa. Ajiyananga bwino yawa raona amakonda wina aliyese raona iferosera kondwa. Zikomo. Abale yanga ukhala mkazi wa politician, president wa political party mene limo opposition is not easy. Chifukwa minister wanga wa finance, chancellor of exchequer ni maiwa. Awa kangoti khobiri silituluka silitani komama ndivomerezi. Ndiathokoze first and foremost. Thank you so much. My choice was not wrong. Secondly, decoration yonse maiona muno apanga okha achoka muno 3 AM.
kupanga decoration yonseyi kukhalamo akana khala ena akanati apangani zimenezo tiona na mawa ndakagona koma achoka muno taimeneyo. Komanso timu yanu ija ifunika ndithokoze kaya Ellen Kadango kaya ali kuti kaya Ellen Kadango ali kuti a decoration Bridget ndani tabwerani Edith komanso atsika na protocol aja tabwerani. Yes. Zinthu ena akaita zabwino is better kuthokozana chifukwa awa achita zinthu izi no pay. Chakudya chonse chomwe tadya masana athandizana kuphika Mrs. Chihana ndi Ellen Kadango. Kunena kuti Ellen Kadango pano palibe nzomveka sana gone. Ine napita kunyumba kwathu 3 am ndakapeza kuphika. Ndabwera ndazagona ndikupita so kunyumba 8:30 ndampeza kuphika. Ndio sacrifice timanena tenti muombele mmanja mwana wene yake. Komanso timu ili yakhalaso pano kutithandiza zinandi zina ati aombele mmanja. Thank you so much. Organizing committee, a chair organizing committee kaya likuti. Ona Bostambuli. Okay. A deputy or committee organizing Tazukan. No seminar organizing committee. Inuso ndi kuthokozeni mwabadera zikongwa mbiri ntchito mwagwira ntchito yabwino nikufunani zabwino zonse kutsogolo ku mpitirize kugwira ntchito chimodzimodzi. Ine ndimalizire pompo nonse ku Southern Region, Eastern Region, Central Region, Northern Region mwende bwino, usiku wabwino, mama wabwino, zikongwa mbiri. Nigirani zaka kwa mafika kuma 60 huko maleti 50s umambo iwala zintu ande nduza nambaso iwala chifana ambo so gunda kumene kusiring napanga declare the convention open. I also have to declare this convention 2024 Aford National Conference closed. Thank you so much. Achipani cha Aford ndipo wasanzika mamemba awo kuti padakali pano iwo anda president koma teremwino ndiyo maliza ndipo akupanga litaya. Next term sazayimiranso atenge anthu ena Achipani chisi cha